Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantina Pimuar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Menabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Janelle Soriano, Apostolado ning Panalangin at ding karelang pamilya, Pines Gosum, Anthony Gosum, Mai Mai and Annalyn Lumanog, Jerome and Aina Serrano, Alfonso Celerina, birthday Jerry Bacani, Danilo David, Divina Cordero, Among Ed Panlilio, Sel Ocampo, Fatima Dolly Manlutak, safe delivery Dr. Angel Faith C. Roque. Kayadwanan, Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rion, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan. Kapaldanan, Jermaine Victor Prancher, Lucia Flores, Edna Joel, Roelio Marieta, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenalyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Edna Joel Mariet, Roel Romantes, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Biscano, Elizabeth, Nedi Macalino. Kaladua, Augusto Bitug, Joselito Alejandro, Lourdes Mariano Eduardo Willie Francis, Bienvenido Josefina Lourdes Juancho Quiros, Fulgencio Clarita Gosum, Edgardo Gloria Batul, Leonardo Batul Sr., Supriano Barbo, Rico Monreal, Genaro David, Jesse Cordero, Jaime Gosum, Joselita de Lima, Eduardo Lopez, Eustaquio Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmut, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Pelino Salome, Gloria Gilbert, Simeon Maria Godofredo Gatulio, Lucina Eduardo Calma Senior, Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria Eli, Honorio Marcela, George Jose Marcela, Maxima Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Jesus Gloria, Valentino Jaime Gasa, Marisa David Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza Monica Villarama, Isidro Maria Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Roberto Wang, Amparo Felicidad Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila, Constancia Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto Mirihilda Reblada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severino Andres, Clara Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Senior, Jennifer Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio Jomer Carlos, Isidro Maria Erico Mariano, Rafi Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino Rey Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia Emilio Cornelia Maria Isidro, Erico Mariano, Serapin Rosalinda Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto Arsenia Epifanio Maria Inco, Maria Arsenia Jerry Angel Cruz, Gloria Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Gasa Garcia, Angelina Mariano Malyari, Castor Aurora Maria Luisa, Maribel Elpidio Agapita Ricardo Jeffrey Reyes, Carlos Niña Carlos Honorata Pedro Jose, Eugenia Cecilia Bernardo, Benita Pacifica Jerry, Alice Alfredo Senior, Teresita Ruben Elena Reynaldo Saturnino, Ronald Angel Mendoza, Manuel Maria Nulud, Eulalio Victoria Angel Senior, Lucrecia Antonio Isidro Corazon, Enrique Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiomico, Ricardo Bernardo Roberto Agustin, Eduardo Diosdado Melanio Elena Lucila, Corazon Ernesto, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapagnasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kumpisan ne ning kekatang Triduo, king pamiparangal kang Indung Birhen a pengagling alang kasalanan. King kekatang ebanghelyo, binalik no pa naman Jesus ding aduang bulag. Makanyan mu naman ing grasyang aduan tamu king misang iti, na sana sumala ta pa naman, ban akit taya ing Ginu karing kekatang aldo-aldo pamibie-bie. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Ikabus mu ke sana karing kekeng kasalanan, O Dios a Ginu mi, dalawan mu ke't kambilan karing sablang panganib, at iyatad mu kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian na ning kasebian, e lumuat maging marangle ya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang ne ing aldo ita, damdaman de ding maklak ing libung mababasa at ding bulag a mabibie king karalumduman, mibuklat la mata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na ita ing kawakasan da ring manalipit karing aliwa at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manyirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mangawang salita ban ding taung ating katuliran e la mirinan hustisya. Inya ngeni ing Ginu, ing Dios na ning Israel, a miligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu e no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel, galangan yu ku at dukuan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang, at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat ing pakibat tamu, ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? Pakibat. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan, king templu na sa karin ku manuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan at kamtan keyang kausukan. Pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Pakibat. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Bustan yung mitugtug anting uran ing katuliran, at mibuklat ing gabun ban pasibutan ing kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung na ing pamaglakad na. Tikian de ring aduang lalaking bulag. Ngarang kukulait, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangi ne king bale, linapit la kaya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita tigkil na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti keng numan." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. First Friday, mumuna nang aldo ning kekatang Triduo, ing ebanghelyu tamu tungkul ya kareng aduang bulag. Sabi ku na pu kanita, nung nanu ing kabilian da reng bulag kanyang panaun nang Jesus, ne pu. Uling bulag la, ala lang aliwang kapanintunan, kabiayan, nune ing magpalimus. At uling magpalimus la, mababa ing lawe da karela. Alang pamiliwa kareng replosuan, makasalanan, ampong babaing pisasali da ing karelang laman. Makanyan ing lawe, makanyan ing kabilian da reng bulag, anyang panaun nang Jesus. Nya pin kanyang pakayapa na la, binalik na ing karelang ulaga, binalik na ing karelang dangalan at importansya. Sabian da pu, malas la reng bulag. Pero i Freddie Aguilar pu, ketang kanta nang Bulag, Pipi at Bingi, sabian na, "Madilim ang iyong paligid, hating gabing walang hanggan," ngana. Makanyan pu kanu ing karanasan da ring bulag. Anyo at kulay ng mundo sa iyo'y pinagkaitan. Pero malas la ba talaga? Sabi nang Freddie Aguilar, "Huwag mabahala, kaibigan," ngana. "Isinilang ka mang ganyan, isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan," ngana. Pero ing apansinan na pung Freddie Aguilar, "Di nalalayo sa iyo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo," ngana. Deta pu talagang aliwa pala reng bulag ilang malas. Deng tune malas, ila pin detang magbulag-bulagan, ne pu. Nya, o ita pu, balamu ing obserbasyun nang Freddie Aguilar. E la malas deng bulag, deng tune malas, detang masalese pa naman, dapot e la manakit. Atin ku pung abasang makuidi artikulu, ing pamagat na, Blessing or Burden. Sinabi ning sinulat, deta kanung sadya nang akakit anting pabayat, lalu no ngeni anting grasyang dapat pasalamatan. At uling menaliwa ya panlalawe, menibayu mu naman ing bie na. Pasalamat ku ngana king kalat kaybat ning party. Buri nang sabian, makapadurut ku kareng kanakung kaluguran, ngana. Pasalamat ku king buwis a kanakung babayaran. Buri nang sabian, atin kung kapanintunan. Pasalamat ku king mangaskup kung imalan, ngana. Uling buri nang sabian, sapat ing kanakung kakanan. King mulang dapat kung palisan at awang a kailangan kung linisan. Buri nang sabian, atin kung bale tuknangan. Pasalamat ku king marayung parking lot a ikua ku, ing buri nang sabian, agyu ku pang lumakad. Pasalamat ku ngana ketang babaing sintonadung kakanta keng pisamban. Buri nang sabian, masalese ku pa balugbug, makarandam ku pang masalese, ngana. At pasalamat ku naman king pagal at sakit ning katawan ku, potang kayari ning aldo. Buri nang sabian, agyu ku pang gunyak at magsilbi. Pasalamat ku naman ketang alarm a mangising kanaku ustung abak. Buri nang sabian, mipagkaluban ku pang bayung bie. E kaya ring amanuan tamung pabayat o problema, e no man talaga pabayat o problema. Mekad kalam la pa, grasya lang dapat pasalamatan at ikatula. Atin pung metung a commercial keng TV. Atin pung metung a, ing asawang lalaki, pipilit ne itang kai, pipilit ne itang dial ne pu. Sabian na keng asawa na, "O sweetheart, o't e ne man gagana ining TV?" ngana ne pu. Ing pakibat na ba naman ning asawa na, "E ne man TV yan, e microwave ya," ngana. Ne pu. Siguru pu, ita naman a bulag, kalupa na retang aduang bulag king ebanghelyo, pepagbalikan na panimanman Jesus. Pero uling masala ta panimanman, mas makalunus tamu nung e ta manakit masalese, ne pu. Nung talakad ya Jesus king arapan mu ngeni, nanu kayang klaseng kabulagan ing buri nang uluan na keka? Nanung klaseng kabulagan king bie mu ing makayapektu keka at karing katubale o kakaluguran mu? Talagang bisa kang maulu king kabulagan mu? O meging komportable na kang e manakit? Komportable na kang makapia ka mata at e mu na buring pansinan ing makapadurut keka? Sana pu nung talakad ya arapan tamu i Jesus, oyni ing panalangin tamu. Lord, you are the greatest eye doctor. Please let us see. Make us see rightly. Make us see clearly. Make us see as you see. Talakad tamu pu ngeni at manalangin ta king Dios, ali na lang king sabla at aduan ta kaya ing kaligtasan at lugud. Ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ing kekang kapayapan at ing kapagsadyan mayakit king pamanantabe mu king yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa mu sana at ding migwagi mung anak a mipagtagumpe kapamilatan ning krus, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang malugud at magdulap king hustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaup-saup para king ikakayap na ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding maina, manalangin ta keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, Ari ning banua't yatu, panimunan mu't pabanalan ding pusu mi't katawan, ding amanu mi at dapat, agpang king batas mu at kautusan, ban keka makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pampang na ning Jordan, kulisap ning maminyag, malapit ne Ginu kayang papasyan, migising kayu't damdam kayang naralan, balitang masanting ning Ari ding Ari, balitang masanting ning Ari ding Ari. Linisan la ding pusu yu, bininyagan, kekayung pagsadya, marangal a bisita, at ing balang tau, sarili sadya, ban Kristo milubyag king kayang panyata, ban Kristo milubyag king kayang panyata. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayablasan, misan pabalayan mu kekayang aslagan, at ing yatu ing lugan na ning Dios Kapman, at ing yatu ing lugan na ning Dios Kapman. Kapurian keka mibie, Anak alang angga, ing kekang panyata, miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ning Espiritu ngeni't kapilan man, at ning Espiritu ngeni't kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting kekaming panalangin at ain. Ing nanumang kakulangan ning kekaming kagiwan, kaptuan na sana ning lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna. At biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming obispo, ding kaparian, at ding sablang makapatulug ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung lugud at kapanaligan king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikeng darakayanan mu king banal mung apunan, ituru mu ke sanang kilala king paksa ring kekang lelangan, ban king pamangamit mi kareti, miras ke siping mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.